Puluni constituency APSLC presiden lapen kedam tang ex candidate hoi pen dil tuma bitung penal tum han kardom pajelo kardom lase kedam tang tarik troksi arni Puluni constituency along sekari ingti PS along haladak APSLC join to BJP lapen haladak 32 house से के join dun lapen ke aphai sitame bang pharu isi lapusan aphai doji usi pulo ini tum MLA tum BJP tum la so lama bang ke ladak press meet along si than ponlo lapen nili tum Puluni constituency pen lam klar pian kipiya lam the bang ke lahenlo pini kar biang long lapen NC lapen ke jai gathar ke japon APSLC tim tum sitame a constituency tin tum ta manghunang ne labang ke alang litum traik proxy hala so sikari yang tia PS along jitu APSLC join to BJP polama bangke hal daga bangke BJP atum si ba Congress atum si hala bangso melong bangke dudun lo hala tuma phan sila tum bangke karcho pona mechot lapen alang litum phan la bangso melong pat dunja phan bangke kopiloma ho mane phan ke pharu si mane pane phokep lapuson si halabang so melong kepon laban ke langdam puludang te haladak amelong bangke bang thongkep ra phosi doji puludang te la bang thongkep ra hini hematum si APSLC lapen Congress pen BJP along kiludun pulumati sitame la bang so lama bangke hok kalilake BJP along ke do Congress along ke do tum si labang so joining ke claim chot lasi alang litum labang ke manghu hede nangji pipoloma puludang te media along ke bang puludang te alang litum sarkar tum ratchari tum puludang te lai hoi media along ke pacho baita balam bang ke lake angkur kabe alam lu pusini lipudam ji jongdam ji asi non ke bang ya bang ke alang litum ala so lama bang ke e pacho bailam mang thanwer nang nelo laben ke haladak sikaring tia PS bangke kidam tang sitame litum APSLC si haipon pame lapen non ke bangji sitame haladak bangke APSLC si haiji kusini lege nang litum media thengno sitame karbiang long angkang pi lapen si langkang pi atuma phan sitame than paklar ponji labangso non labangso rada tuma phan ke pon bangke kidam tang MEC election sitame haladak bangke BJP ke awe pin pule pudam de testak lo chong lapen ke haladake APSLC si haipamelo lapen alang litum haladake lam the ke jai pon along nilike theklong la so video ke theklong ateng puludang te la APSLC lapen Congress atum ke pacho bai lokalam si thanlo usipulo la tum ke sarkar ta chirayun usipulo lapen ke BJP si non puthot sitame sarkar bangji pulo to hoklo tangte nang litum labangso puriborton pu labangso development ke konachi rara phan ke claim pipon lo non rong rubata aju langdam lo na elitum lake langbung langpret side lang non pusitame lapen ke non hemso ta piune orunodai ta lapuson thak piune PM kisan ta nang litum pachetang unama une nasi non bangke APSLC pen bang phana bangke party pen phan bangke kapri pamelu non ke bangjia bangke itum ke chohayun elo pusi nona bangke rara phan labang so alam the bangke kopiloma ho kepa manghu mane Puluni constituency atuma phan bangke kepa manghu asonsi nang claim lo pen karbiang long rara tuman se kepa manghu kam si lake nang claim chot lapen non ke bangjia bangke Puluni constituency ke MP election bangke suri throksi lapen suri nar kep avot chinitum ongdung avot pensi la MP election adhu ke niletuma candidate jai kathar phana bangke ongdung avot pensi niltum Puluni constituency pen ke pahai ponji tela Puluni constituency long non la prabjen dan mas joining nang litum la puson paman pon ahok lo kedam tang sitame tariking koira throk mars ache close sitame niletum langherang pathua klamolong mas joining di ponji pulo halasor dar sitame niltum nikre pho aprang pen hangpon lo sitame law and order pen lituma phan labangso order bangke cancel plot lo lapen ke kedam tang
tarik kri sita nilitum labangso mass joining program puthot order hangthulo laso order sitame puthot ako cancel thupong jola lasi laki kopi posi labangso mass joining program bang nang pabilong lede lapen ke non along BJP atum people of bieret ke ane ladak ba dak pe namasi theklong lo je EPSLC atum phanjong si law and order kedam tang sitame tarang solong sitame Assam Chief Minister ke bang long sitame hala dake hajar munisip cetong lo tebon sitame hadaka bangke thangkham khetabe ta EPSLC atum labangso mass joining program along pulutangte alang litum bangke order tan pidunde lase alang litum bangke EPSLC rajcharia song phan ke non ke tim karbiang long manangte BJP atum ke kafri muddong pratlo lahen karbiang long chot kalilo Asam Himanto ta ningje kangser loke hola KSA ningkan phokep ke chok long di komani asomar tongke rally dunji protest dunji sitame komani asomar tongke engineer Dr. Maning pusi karbiang long se nangke ningje potang te langoi dakpanle karbiang long ra tumta muntinoi je non of hoy ke EPSLC phan ke chayun elo arni si lom nini thomne prang neta center long lamas joining that pen aphita program do sitame hola BJP to han bank hang ke EPSLC tum jong si program ke NG potang te law and order pen kai keta nanan ni reference one po meeting bilong le ko la hen lo te la so puthai ko an nang ning sam pon pet la bange nili tungke karbiang long rate chari ake hai doctor bada pupe tungke sartuli ram rong hang alangli lake EPSLC han ka pheri pen a joksi la sonang claim do na pot la sini tungke lake nining samse athemne India ke democratic country dake anutin tami right do PMAY nang tumyong sinang dulo pulang te kaddo kawe scheme tame nang tumhan sinang pipon labjipu kedam tang pulutang te la BJP ke cari ke ningkan kebak do kai lojo pulang te hala so BJP a Congress tumhan people pipon pedet ke de asi nona laung litum sitame nona bangke chini lo chini si la bangso atangka pipon sen pensi komane phan pharo komane phan phokke pensi hala bangso mayalong BJP Congress atum same kidun chotlo lasalang litum ta manghu hello non ke bangje bangke alang litum sitame komane BJP ta hai Congress ta hai alang litum sitame putho de PSLC ka chesong GI sa la bangso inglong so khe phan la pen autonomous state article 244 elong ke tok ang labang so ake mangalong pachunji pulong ta alang litum sitame labang so APSLC ka chesong long clamensi wangnang po businili hin pen sitame kadok wa butung hin pen sitame chuning dipon lo la tarige proxiar ne EPSLC asong pen kaching bedun do bang pharoi si so se alam puthak ana hok lo la so lama bangke nilimu pe na pulo la so ba alama bangke hok ali lake lake BJP atum ke dotang atum si Congress atum ke dotang atum si puthot labang so BJP melong puthol atum jakong je pherang ya phansi lapuson rada phana me ke palusi sailang no ke claim cha la pen la koson lo pupo Congress BJP ke dotang atum aphan se mapla char bagdi potang de kopilo phuloni constituency long EPSLC han ke cho bai un e ong apot si lake alang tum ke claim ta inut EM lape inut MLA pokal an ke pacho bai ke hedi lage karbiang long kosom se ke chari po karbiang long ke chari ke lilo karbiang long arat han se pa lulo ke jong si ahok pet EPSLC amne tum potang de ne tum la phuloni constituency EPSLC tum chi chini le jela ke EPSLC ahok amne kidun put ni tum chi yong thek ke sitamen pini ani go pilo ni tum klang dak lo je phuloni constituency EM Kambra kiling ake hai lapen MLA dorsing rong hang alang li tum ke rata phan ke pamang huchot ahok pet akam ke klem bang ke ave la simonong phinon ke bang ji sitame karbiang long arat lapen phuloni constituency arat phan pamang hunang nelo ing ton melo ke dam tang an scheme ke chak an da choklo non da aruna doi PM ke san PMAY ahem pen ke karbiang long ke chingthur thelo a development da kali lake lage scheme council scheme da gali lake la silahai pen ke rada phan pamang hurino jong sinali tuma hok akam ke claim potang te artu